Nailukat itang aldaw ti selebrasyon ti Itag Festival ijay Sagada Mountain Province. Bida iti selebrasyon tinabat ng akultura ken tradisyon dagiti umili. Report manipod kini Jezreel Kate Lapisar. Valuing culture, key towards unity and progress. Data ti tema iti may kasangapulo kat talo a selebrasyon ti Itag Festival iti Sagada Mountain Province. Iti panagrugi ti festibidad itang aldaw na angay ti civic parade nga indaulwan dagiti opisyal ti ili. Naiparang matlaang iti parada ti naduma-duma a zonal floats tampok ti kultura ken ti ipampanakkel nga itag dagiti residente. Yung showcase po ng mga traditional events po natin. Katulad ng mga pag-play ng mga dances during the cultural presentation. Ganun, mga pag-showcase ng mga products po natin katulad ng ETAG na siya po ang una-una pong inibida natin ito sa Sagada. Sigunpay iti opisyal na ponduan iti agarup 1.7 million pesos ti selebrasyon itaatawan. Upat nga aldaw ang marambakan ti festibidad apakaangayan ti naduma-duma nga aktibidad kas ti street dancing kung cultural presentation, gong performance, folk dance presentation ken dumapay. Sitahin po ang Sagada para makipag-join. Tignan kung ano ang ginagawa namin dito sa Sagada. Tignan ang ginagawa namin, katulad yung mga practices, yung mga cultures na ginagawa namin dito para malaman nila kung ano ang kaugalian ng Sagada po. Ti atag ti ipampanakkel ti ili a produkto da ang naaramid babaen iti traditional a panangibilag iti init ken panagpaasok iti karne ti baka ken baboy. Aglepas ti atag festival inton February 4. Jezreel Kate Lapizar para iti Pambansang TV iti Baro, Pilipinas.